사이트가 정례 바이블니 저도 프로스노 안두 무크스도 가이만 이거마서 뭐야 아서게 저도 프로스로 저도 이분다 이게 바이블은 시선 무이도록 가이 동라 이게 진이 딱하고 진이 난주 수는고 무이도 가이나 나나이 블레니다 이게 어른요 안 스나무수고 초콜릿 만나이도 약디 사디도 사버 니니 바바니 아마 바이 부만이 부만 약디 사디 tarmani naik susu. Haji gerak, haji siapa aja? Ni nak amal apa ni? Ani baban sadi ni susun tu mungkin oksigen marjamatiya, te nani tu mungkin men jawabannya, te anak aman sadi ni susun tu mungkin men produk, te nani tu mungkin dan dalam. Good. Dia tahu next Sam Simon dia sama ni coklat payah ni sih. Men pasal kan omong lah ang mana awareness promosi janja besano janja bunga panggung pas cyclan ni cinta senang ke cyclan ya hai pun kutuk semua kali ni naik tu suntung demam sade karena tu polisi ke sade panggung amor ni semua ya aman saat ni ke? Okey, sab bunga ni pentung man sab man. Yang kedua, second time man ya. Dia, orang sana ya. Relative ni apa? Kai tấn như đó na hamari keplang roi tong thung